Wondo Gannatete quchumi hanafaminku seeda dirra keeshshasi kullanni. Quchumu deerrinni umisi gashshootinni massagama hanafinkuno 4 dirra kiirsiisinno. Quchumu umisi eonni massagamannoha ikkanna afi'nanni eono yanna yannantenni woyyaabbanni leeltanno. Ikkeennano afi'ranno eo bikkinni latikkinni keeshshasira babbaxxinno korkaata kayinsirono quchumu teessaano yanna yannante xa'mitanno latishshunna danchu gashshooti xa'mo wo'munni wo'ma dawarama hooggurono muli yanna kawa latishshu xa'mo dawarate hanafo leeltanno. Ninkeno techoonke qixxaawonkenni loosantanni noota safote latishshi loossa lainse qineessinoommo qixxaawo haa'ne shinqoommo koyishshinke ayirrinyunniiti. Quchumu giddo olluunni ollaa xaadissannonna injoo afidhino doogga hooga teessaanote jawa mitiimma ikkite keeshshasenni hananfoonniti dooggate loossa hanafo teessaano jawa hexxo tugginnote. Motore nafa harate qarrisinote. Lamu nafa ikkine taalle diha'nanni. Mittu alee mittu woroo ikkeeti ha'rannohu. Maganu barra abbeennanke halaaleho meu diri xa'mo xibbu diri alee ikkitama Maganu towato abbiyonke. Kurano Magano galaxxinanni gashshooteno galaxxineemmo. Qarru aana hee'neemmo ummehunni agurra'neenna aweetoota ha'nanni hawarro soodo boonu bararraanqe ba'nehono kowiicho alba. Tababbare ikke minna diingi woyteno hashshano barrano ammanchiinshanni ammannanni cilaancile xanni daggeno. Tennella qaxxalturo hagiirraamoota ilete leeltenno. Alba woro isipaaltete kawa danga gede katamaho yinanni wondo gannatete yinanni ikkiina giddora e'no doogote qarrinni katamimma dila'nanni. Xa kayi katamimmate ille leelteenna mannu ille fa'naraano ispaaltete xa kawa hige loosantaa wote aaniho katamaho wondo gannatete yinanni. Gobbaadi anga daaga daggaa wote isi wondo gannatete katami hiikkoyeti yitaa wote maaxi'naa geeshsha iillino doogote qarri kaino. Xa kayi hagiirraame ikkite hizbe ille fa'nantunke yitaa geeshshanna hagiirru darajinniiti noohu leeltanno. Mitte barri loonse mittu diri giddo loonse qollaayikki xa'mooti noohu. Ikkollana kayinni daraju darajunni hasiissannonsa deerrinni daga fulte e'awo baacho kalaqa hasiissawo yine yaw sase pirojekte umi doyichora sase pirojekte geeshsha jammarroommo. Tini jammarroommo mitte xa kawiicho sayatete hee'noommoti keella 01 ollii giddo leeltaate. Axxeqaale tino pirojekte gudda wode 10.2 miiliyoone geeshshaati. Amandoye deerrin yaw kobilistoonete na diichete xiggananna hayro diiche loonsayineeti amandoyehu. Hattono demmo mannu waalchisi fulawote kaxxe fulawo pirikaaste loonsayineeti amandoyehu. Tee calla ikkikkiinni quchumu giddo dagate beeqqo loonsayirino bezzaw lik umisi hidete agadhe haraa nootaati leellishaahu. Mittu kuni quchumu meserete limaate jawa safote latishshi loossay jawa xa'mo noosi. Badherano lowo geya gatino quchumaati. Konni quchumita mitiimma bande umi mitiimma sessine bandoommo. Bandummo yannara quchumu pilaanete iima masarrataminoha ikka hoogasi ledo amadisiise jawa mesere limaatete mitiimma nooha manna eate fulate injiinokki quchumaati. Tenne likkenni daga tamarrartanni keeshshitinota 2014 maarote dirira konni quchumira paarshaal pilaane ea huneetaati kalanqoommo. Tini paarshaal pilaane ea mitto widoonni safote latishshira jawa miina afidhino. Quchumu biinfilleno agarsiisate. Tenne eessine eessineenna yannano adhikki dagate hasaawanqe hasaawanqoommote garinni daga uulla dirritonke yitu gedensaanni tenne pilaane dirrisate looso loonsoommo. Tenne dirrisate looso loonsummo woyte aante daggaati pilaanete ledo amadisiisaminohunni daga e'a fultawo furcho dinoo katamaati. Yaw pilaane martukki masarratamino quchumi hiittoohoro baalunkura leellawo. Mannu eate fulate hattee calla ikkikki lolahu harawo doogo darreenna masimara amadawo gari nookkiha hawado daanno woyte lolahunni qarrantawonna axaqqa'antawo akkawabbaatina. Tenne pilaane dirrinse daga hasaambummo yannara umootiyonke assaymente quchumu doogga fa'nantonke. 2014 hala'lado looso quchuma fanate looso loonsoommo. Doogga fanne fannayete demmo pilaane haaro daggate qaxxita minu iimadha telewaace doogga mereero nooseta ikka hoogase ledo amadisiisa. Tennera mootimmate bejetteno jawa bayicho aamama hasiissanonke daafo Hala'lado bejette amande niro 10 miiliyoonete ookita kaasaho kaffalle minna kayisate looso loonsoommo. Tayxano hattee likke 2 miiliyoone aliidi birra amande xa konni 6 agani giddo konne birra baante minna kayinsayi hala'lado looso loonsayi hee'noommo. Doogote mitiimma tidhate noonsa hasattonni haammatu quchumu teessaano minnansa diigganni doogote latishshi loosi qinaawe loosamanno gede uminsa qooda fultanni afantanno. Meessa hee'noyi heeshshonni oosichinke diheedhanno. Albillitte woyyaawinore la''a hasidhanno. Ninke annuwinke heedhino heeshsho dihee'noommo. Katama hee'noommo, katamaho. Xa oosonke kayi woyyaabbinore hasidhahura ninke minenkeno calla agurre mangiste taankehunni xaano kune lekka la''a noota. Insa ledo hala'manni xeoreno togo ikkiyo togo dawiyo yinanni insa ledo halamme loonsayi hee'noommo. Uminke yannanni kowiinni minu giigamiyo kuni xa minu anehona mine naqa diige loonsayi hee'noyi xa doogo danchu gari loosantanni. Caratunni yaa investimentete carata qeele adhoommo albano bolokeetete mini nooti diingoyo. Tini limaate ledde qalxantankera hizbeno sine assinanna mangisteno aliidi anga iima uurrite loossunkero hizbete limaate loossaati galaxxinayitena xaano qolte kae qalxalte ka'enti gattiyotano ledde loossankeranna aanaho tabaraatta arasi'neemmo. Loosante owaante uyitanni afantanno doogga dagoomu heeshsho woyyeessitanni leeltannota huwata dandiinanni. Ko qooxeessa hakkoora albaanni kawa manna agure woshshu nama disa'a doogooti. Yaa wolootu affeyo xa koyicho lamala ikkitorinna woy gaangawa heedhara affeyana woshshu nafa disa'a doogooti. Doogo lame ta'eena gaare disa'a, motore disa'a, harichu gaare nafa dadha mannu qarru giddooti. Hashsha uwanna maa assinannaati mannu qarru giddooti saaseyo. Xa kayi loosantu kawa lowo geeshshaati Magano galatu losina lowo geeshshaati lawuxe leelteyooti yeemmo. Lolahu iimi daanno. Iimini lolahu daanno. Lolahu hakkoye diiche garu hadhaa gede dassino. Diiche garu hadhaa gede assinokki daafira lolahu iimi kune iima balaqete jammare dayihu tenne doogo tarawo. Doogote alee ikke aqimete alee ikkine doogo tattayiseeti. Ta'aa gede assiyo. Ana hakkura doogo digiddi. Ana alba hakkoicho looso looseemmona looso ma agure hareemmo gede assiyo kawi. Hakkoyetina qarru yaa lolahu. Looso agure haree xa kune mule yanna kobilistoonete loosantu kawaati looso looso jammaroommuna xa mannu transporteeshiini kawi motore baajaaje makiinu wo'mu kawaay garaano mannu igirenyuno kawaa haraano lowo soorrooti. Kunni albaanni nooti katamu giddo illete la'nanni coyi bexaami hagiirsiisaa woyyaa dikkino limaatete mannu goore lowo gede ikkite hee'rannohuna xa kayi muli yanna betele albano co'nanni hee'nena 2015 kawa nooti lowo gede hagiirsiisaanke coyeeti leellaa bashsho dange hasaambayi hasaawinsayi coyi baalu kayinni giltse ikke kae hagiirsiisayo coyi illete leellaahu deeraano duduwo calla ikke gataa keeshshiyo xa kayi 2015 hasaambayi alii dirritaati qoqqowu mangiste woro qolle dirrinsayi coyi xa illenke la'neemmohu haddi hasaambi gedeetina illenke leewosamanna la'anna tashshi yaannankeeti ha'nayi hee'noommona beteley xa kunni 2015 kawa tenne qooxeessinke aana illete leellanke coyi doogo lawinohunni lame qacce alba minna diigantaa yinanna amadamte keeshshito bae bae doogga hasaawantanni keeshshitooti woyya diri amadantooti lowo doogo fa'nanteoti hagiirsiisaati kiirote alee illete leeltannonketino hakkii gobbaanni tini xa uurrine ka'ne hasaambayi hee'noommo doogo tini moyichu nafu qansu sa'a ikki doogooti kunne alba xa kayite doogo fanneenna mannu hagiidhanno darajaati iille haranni noohu. Qarra tira garinni minesi diige hoola jajjasi hoola dhukunni kaa'la dagate wayi agarrayarichooti. Tini hakko nafi heedheennamosi wona yummo'ne gedenni kuni quchumi gaarunni kabbabame amadeyo quchumaati. Kuyi gaaru dirita lola harraaphite dagge arraffaho kuyi quchumiraati. Beteley baashi quchumira woyya qarra amadeyo quchumaati. Dagate xa'mo qolate haammata latishshu xa'mo qola hasiissawo. Wona yummo'nete gede kuyi katamira mitte doogote qarru layinkite pilaanete qarru pilaanete garinni katamu diloosameyoho. ስለዚህ koye baalanka xa'mo tirate daga dagate ledo halamme mootumma mootummate ledo no halamme mitteenni tira hasiissawo qarra ikkeyohata anfe dagate wayi agarrayarichono daga adhiteenna mootummate wayi agarrayarichono mootumma adhiteenna mitte halamme loonseemmo loosooti kuyi albira agaraankehuna በአጠቃላይ xa noo deerrinni ተስፋ ሰጪ ነው ያለው noo deerrinni ተስፋ uunayarichooti noohu. Tenne doogga ikko alba noohunni baxxinohu xaano tecemmari ikkaworichi tini fa'namo agatti ledo amadisiisanni lolahu qarrantawo akkabaabbara boyenna diiche loosate konni quchumi gawe shiimare tayxe woyyimma afidhino. Niri geya noori kuni quchumu giddo galaaho. Giddo galaaho ikkasi ledo amadisiise diiche loosate selleke tugate tenne biifisate quchuma woxu anjeerate ledo amadisiisamehunni qoqqowu mootimma ledo lammeenna hakkiidino jawa hala'lado kaa'lo assineenna diichenna babbaxxino selekte tugate looso loonse quchuma biifisate aqixaaca massate hala'lado looso loonsoyi. Tenne widoo daggino soorrono la'neemmote diro hala'ladu loosi loosamino. Tayixe kayi mootimmate qoqqowu mootimma widoonni kaa'linayi kaa'lo niro loosamanna galiyo looso gudate tayixe kayi baxxino gari quchumu umisinni amade loosama hasiissanno yitahunni deerru deerru mixo mixi'ne sajjiina 9 miiliyeene xe'okki birra tayixe kapitaalete amandoommo. Tenne giddo 30 miiliyeene hakka ikka meserete limaatenna maazagaajju miniima loonseemmo loosooti yaate. Konne xa amandoommo birri wo'ma looso jammarre በተለይ lola harawota diiche loosatenna kobilistoone loosate selekte tugate aana ha'neemmo harinsho kaajjinshe ha'nayi hee'noommotaati leellishawo. Quchumu giddo mitowa loosantanni noo doogga hanafo hagiirsiissannota ikkiturono mitowa kayinni hanafante mereero uurritino doogga korinni mitii'mansa xawissanno teessaanono xaaddinonke. Kawiicho lowori haa'nayiri no, dikkote lowoti gawe no, lowoti birre no, hadhuti baasare loosa chaaltaa birre noo gedeeti macciishshamanke. Kuyi daafira qarru mitiimma noonke, kunino uurre bae ko gari no. Xa gedensa makiinu tee ha'rawo, harrete gaare tee hadhawo, mannu tee ha'rawo, faro dino meccenaanneqe teeti. Mereeroho xa uurrite no, alirano qolle diche darroyi diganabba'noyi. Bale hakko no. Hattino umose hige umose chaallo adagaati. Bale garu loosa hoongirona jammarri wote kayi dancha gede jammarroyi. Loosantawo yine dancha gede jammarroyi. Hashshu yine ninke Maganono galaxxine hee'neenna xa galagalte uurritu. Na kaffitenyu qarri noonke. Raarate kayi duumbara dingo. Doogoyire ikko wayinnire ikko wo'manka wote hige sibsaawu hee'ra yanna kayinsa hee'ne. Xa tenne muli yanna minna diinge hakka kawa qolle kantiibbaatu dagge diiggeenna diinguna diingohu iima woxu ajonsa faqada hoongo ma ikkeworo dianfoommona diingoonniha xa kuni kawaanni badhe'ya noohu doogo umi'ya mineeti diigoommo rodii'ya ledo ninke mine diingoommo diingoommohura assinire limaate loosantene banxella diingoommo giddeno di-ikkino hakkunkunni xa meggaabiti lemu akkawaaweeti diingohuna xa diru widira ha'raa noona loonsoyi doogo doogo gattu abbineno kinna xa worri mereero loosu uurre no jammarre hee'neenna tee tiraansformere koye haqqa peerayinni aano hoollanni hee'noona hoollona loosu hendoyi gede di-ikkino lolahu gudaa gede ikkino xa lolahu kawirano diingoyna dichubba didaddarroyi xeena ganaa wote ba'annonke minnanke diigaa. Mittu coyi kayi laisiisaa noonkehu affaaxanama noosi kuni amadewo dildiyu ninke ninkera kowiicho heeraa manna 4 arat ma'azene amadewo garbeho yinayiti baajaati yinayihu aliidinni woro gede arso adderenke xaqqa'mitaa tenne doogooti tikikkilenyaatena te aana ka dildiyu kuni goofa affaaxanama hoogeyote aana layinki mehuta diche tini amadante nooti goofa hoogeyo kaunni mannu lowo geeshsha gungumamaanni no durriye babbaxxewo garinni takkaawena ninke manna godda'aano koye boon koye dichete giddo e'anni indegena silkumma qamma'anni xooqqa huneetaati noohu taaxaaqe no dodantanni no dodanta heedhenanni kunni zuuri aana sheennu aaninni shiimmadda ooso aaninni saantibba qama aanite doogo fa'nama hoogate kaehunni. Ninke dangoommokki yannara jammaranteeti fanantewo tini doogo. Yininta gede hattee yanna ikkaase wonene lamalanna sette aganao hakkuyino aleeno ikkasera dandaannona tini doogga haaro fannoommo wona yuummo garinni priority agareyo garinniiti. Mite fanate looso mite fannoyetara bushsha uddisiisate looso bushsha uddisiinseenna keeshshiteewota kobilistoone assina ha'neemmo siraataati wona kayisummo gariina dikkote albiido kobilistoone assinammora diishete looso loonsa hee'noommo daafo hatte cufantunkero ha'nayeti tini beteley caatta hogophitawo maabarra ammaaraace doogo hoggawo daafo tenne doogo ammaaraacete gede qixxeessino nayetenni ninke sumuu yine xa kayinni isera massine dirrinsoommo tenne sa'u saaminte giddo bushsha dirrinse hakko calla ikkikki addi addi basera wole wolewano dirrinsa hee'noommo kayinni battanate looso ga'a lamu sasu ari giddo iso battanne daga horonsidhawo gede ammaaraace doogono ikkitawo gede yanna seeda adhikkiinni harancho mitte lamala sa'inokki yanna giddo isi battaname ho'laarichooti. Gini wole assaraarete worro sasu agani gooffe taate sasu agani gooffettoha ikkiro insa ledo e'nummo wole lame agana wo'mitinokki yanna giddo loosse guddawo gedeeti. Xa hattee fixinete hadhino yinummoro dihadhino. Tennera lamereeti ninke keenummo woyte mikiniyaatu gede assine keennoommori. Mitte wona kayinseemmoti maabiraatete poollanna teelete poolla uurritinota kaffalli saatenni hanaffe tini tequwaamma woshshi'ni likke dagge kayisa hoogate ledo amadisiisamihunni meguwaatete kalaqqino. Tini mittu quchumira loonsanni hee'noommo tidhante gooffino. Xa layinkihunnitino poolla qayyarteenna shiwo sayisa gattanno. Tini hajubba olmosi tidhante gooffino yaa dandiineemmo. Gini keeshshate mittu mikiniyaatu isooti. Layinki deerri la'neemmo woyte tenne doogga loonsanni akkawaabbara minna kayinsanni babbaxxino gari tenne gibirahayile aqquwaqqamme ka'awo minna kayisirihu dode kayisiho dode kayisirawo garinni assaraare higge fajjitawo gari dagate latishsha keeshshiishawo gari kayinso yineemmotenni tenne minna olmosita keeshshiishshewota kayisate looso loonse gundoommo. Tini pirojekitubba loosantawo akkawaabbara. Tini meguwaatete mitte injooti kalaqqinohu. Hakkuyi gobbaa noo mitiimma dino. Tenne mitiimma tirrumo geeshsha tenne likke marre ka'ne amadameworicho guda hasiissawonke. Deerru deerru dagate kayinseerino ninke keenna hee'noommorino kuni quchumu hawadu ea ikkiro vayrese baxxitinote. Loosono michunni dikalaqqa. Tenne kontiraakterete ledo no fitnetera irkonna harunso assate ledo assineemmorichi kaajjado mafte agarantoha ikkiro hasi'noe raha hasiissawose likkeenna xiraatenni loosama hoogiro zoro zoro dagate horo agarsiise dichaala. Konnira rahe goofa hasiissawo gede faasho worre tenne likke ha'noommo. Deerru deerru tenne hedono ginzaawe madde ka'e kun loosayi no maamarranna kontiraaktereno tenne likkenni qurxenyinnetu e'awo gede aantete irko harinse insano hasaawinse ammante hashsha barra tukki loossuha ikkiro hawadu dayikki guddawo injo kalaqa dandiineemmo hala'lado chayinseeti no. Quchumu co'ichimma widoonni leellannorichino quchumu su'misi gede biifadonna heeshshote injiinoha ikkannokki gede gufisanni noota daa''ata dandiinoommo. Shumate mini dino, akkawaawe la'noewi dino, qarra lowa e'nummo. Woy koye hoolle ka'ne ooso nafu angansanni hoolte assitaa gede siraaxxeteno diuuni woy uminsa dihooltu qarru iima e'noommo qarramme. Xa kayi qarru lowohu no tenne akkawaawera. Kuni qoshaashu umisi umosi chaallo qarraati. Xa kuni kawaanni shumate xa mannu uurrawo. Kuni xa hee'raa mannira kowiicho xeeninnateho dancha diikkiyo. Kowiicho tikikkilenyu shintibeete shumate mini dino. Dikko tini kayi hala'ladote kawira daannokki manni dino. Wo'manka amaddeyo dikkooti, wo'munku horonsi'raa dikkooti. Tennera kayinni qoshaasha umosi tungayi dargino dino. Massine qoshaasha hunnayi bayichino dino. Hakkoye hoogiyo daafira koye tungihu wo'munku galagale mannaho xisso ikkawo. Barru baala qoshaashu hogowame quchumaati Wondogenetete quchumi. Hakkuno hogu hashuwu wole wole caatete garaabinna caatete haqqi ledo amadamewori jawa qoshaashu qoshaashu jenereete ikkawo akkawaaweeti Wondogenete bahiresenni. Hattee likkennino qoshaasha massine tungayi bayichi qarra ikkeeti keeshshihu dagate xa'mono ikke keeshshihu kowiicho quchumu giddo. Maa assa hasiisawo yinayiha quchumu gede malleenna baatto afi'neemmo doogo injinshoommo. Konne kayinni qaxxale nooha qoshaasha massine tungeemmo bayichi injo afi'ranke daafo albinkunni co'ichimmate ledo amadamehu daganke co'ichimma amadate qoshaasha koye ishine moola ishine amaxxinayi amanyoote alba noohunni xa woyyeewo garinni ginizaabe kalanqa ha'nayi hee'noyi. Kayinni daga ti'i waanna hajo qoshaashu bayichiti qixxaabba geeshshanni kowiicho qoshaasha amandeemmo siraata quchumu co'ichimmara ledo hale ikkite koye coyeno daga ledonke halante gonnenkera uurritawo gede mittu asaasaweemmohu isooti. Hakkoye calla ikkikki du'namaancho ishineno du'namaanchu ishinino qooxeessinkera jawa qarraati ikkawo. Teerano daga du'namaancho ishineno moola ishineno hu'ninayi siraati giddo jaga daga jawa hale ikkitankeraati ninke quchumu maazagaaju gedeno sayinseemmohu. La'neemmo woyte Xaano co'o diinona ninke keenneemmo keeno garinni daga ishine giidhitanna maa assitanna albi woyyaawinorichi nooti. Tini kayi daga hattee giddora e'inoha ikkirono mitte jawa mitiimmaati yinanniti konne ishine massine barru tuqa marranta ishine massine tungayi bayichi umisi mitiimmate. Konne mitiimma ikkino garinni zalaaqe ishine tungayi bayichi afama hasiissanno yinannite deerru deerruyi xirete assinanni hee'noonni. Alba mitte hinge qixxeessate hasi'noommo bayichi wuxxeetaamma dikkino quchumu gede bayichono hirre masimara amandummo gedensaanni akkawaawete xinaateno ikko hakko noo dagarano injaakka ikkasi ledo amadisiisamino soorro assine xa wole bayichooti qixxeessate anfoyi. Anfoyi bayicho kayinni kuni ishiru sammi yine tungayiha dikkino seeda yannara horonsi'nayihanna masimarasi amadinoha ikka hasiissanno daafo yegiddi ammaakaaretenni xinaate loosama hasiissanno. Ninke garino mixote amandoommori no. Tini mitiimmubba deerru deerruyi tidhantayi hadhaate Wondo Gennete wonase su'minna akata amadisiinsayiwa massino yineemmoti mitte doogo massagote, layinki doogo ha'neemmo harinsho tekinikaale loosinni iillinsho yinayiti massagaanote ledono assineemmonni dagate ledono assineemmonni hala'lado komitimenteeti nootina ani tini woyyimma dagguro aantete la'inanni yannara Wondo Gennetete quchumi gede hala'ladoricho biifiyore laate iddilano noota kawaa xawisummoro danchaho yitaatilla heedhanno. Ayirradda daa''ataanonke, Wondo Gannatete quchumi su'misi gede xa noo deerrinni lexxe biifadonna teessaanosira injiinoha assate gashshootunna dagoomu qinaabbinno loossanni jawaata agarantannota hedo worranni qixxaawonke gumullummo. Keerunni.